Selebrasaun Natál kada tinan sempre lori esperansa ba moris, liuliu ba negosiante sira iha sidade Dili, atu hetan rendimentu lalais, liuhusi fa'an nesesidade báziku, hodi festeja Natál. Telespetadores sira, tempu Natál, ema hotu hakarak goza oportunidade ne'e. Balu hola roupa foun, balu hadau malu hodi halo negósiu ai-han prinsipál iha estrada ne'e, hodi hetan rendimentus lalais. Akompaña reportajen tuirmai. Komesa loron 23 fulan Dezembru, negosiante sira buka ona fatin estratéjiku sira iha sidade Dili, hodi fa'an ai-han báziku ba Natál. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, sesta-feira, loron 24 fulan Dezembru, hatudu estrada ninin sira iha área Rotunda Comoro, mai to'o eskuadra polísia Aimutin, kuaze nakonu ho negosiante sira. Ambiente ne'e muda kedas retratu estrada públiku sidade Dili, parte oeste. Atu bele pasiénsia fa'an iha estrada ninin, negosiante balu uza tenda, terpál, no balu uza de'it hena no tata netik loron manas no udan. Negosiante sira maioria fa'an katupa, nuu, na'an, manu-moris, modo no temperus ne'ebé baibain família sira uza te'in hodi han hamutuk ho família iha kalan no loron Natál. Kompradores sira mai husi fatin-fatin hodi hola ai-han sira. Maioria kontente tanba folin kuaze hanesan loron baibain. Maske nune'e, negosiante balu ladún kontente tanba sasán la folin no tenke soe de'it iha fatin lixu. No balu tenke hein de'it mamuk tanba la iha kompradores. Tanba fatin Fakara ne'e fatin rame. Ya. Sai, fa'an sebelum Natál. Aserta kalan lori husi 100 dolar. Aserta to'o sia, aserta to'o sia loja taka, ambil ba uma paling lori 40, 50. Ba, tujuan mak halo ema ladún be. Oke. Sin. Sin, no barco. Oke. Tuir negosiante Samuel Ximenes, maske hetan duni rendimentus kuaze dolar amerikanu 1000, husu ba governu atur fatin ba negosiante manu. Ha'u husu mensagem katak kena governu bisa para, bisa fatin ruma para ami bele seguru fa'an sasán, i mais ou menus governu bele deside fatin. Para ami, fatin mós paling seguru. Entretantu, tuir observasaun iha sentru negósiu no merkadu sira, segunda-feira, loron 27 fulan Dezembru, atividade negosiante iha sidade Dili komesa ativu fali ona. Maske nune'e, seidauk iha movimentu kompras barak, tanba ema barak sei iha munisípiu hodi selebra Natál hamutuk ho família sira. Negósiu saida de'it no ai-han saida de'it mak ita uza iha tempu Natál. Di'ak ba saúde. Maibé, lalika haluha, sosa hahán, presiza hahán ne'ebé iha kualidade. Mós festa do Santo Natal, tinan 2021, ba ita hotu. Ha'u Sabina Sansa, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.